Hello, beautiful people. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Guys, video hii kupanga trend kwambiri chifukwa cha zomwe zachitika. Guys, mkuwaona pakati wakuyankhula ndi amayiwo amenewo ndi Vice President Michael Usi Manganya yodyera dzina lodyera. Komano guys, awawa abwerapo ndi tikwadziwaka kuti nda achimwendo banda. I'm the Minister of Local Government, Unity and Culture. Hey, Minister wake ndamene ndithu wa mgwirizano komanso culture. Culture chikhalidwe. Chikhalidwe. Amene. Chikhalidwe. Minister amene. Guys, anyway, the video imene kupanga trend kwambiri. Poona kuti anthu ndithu ambiri ayankhulapo chifukwa aoneka Vice President apaoneka zoti ambapatu ndeka ulemu kana sowekera lapo amene kungo amene I don't know what's going on, guys. What's going on? Turn on. What's going on? Ada kuti mkazi virana naye apapo mambo wangu hakalekale tu. I don't know, but komano conversation sina limene. Komano guys, why would someone grab a vice president? Amina Ujayo, ngarali vice president, the president gala Amina Ujayo bike. Anything happens to current president, they would you amaka within the president gala Amina Ujayo. Come on guys, look. Look, I mean guys, what's going on, guys? I don't understand. What? Madolo. I don't know. Okay. One of the question is why? Chifoja ni koma. Kumona kuti uyoyo chinzaka kwambiri banje. 1, 2. Kumona kuti yeyo basi for the I don't know. Kumano guys, ndi pa picture ikulu apa sikuoneka bwino. Picture ikuoneka zoti something is wrong.